Lisosia support papa gado, hido clothwa. Yoha sodo to see Louis supporter to Luther. Tuete e, tutuko thagote, Sukinaki yuado, Sukinaki yasikotiki, Ta o alole, yepa a hipune, o apulo, made me bado, Yakasiba bate thulo, ye leg take a tothulo to pulo. Do ye me like a take a tothulo to pudo, ye ke heki do suthu olo. Do ye ke hiki tisu ye ke sada ye a odi to pay you o alone, tuko o secolo. Talo plus sado kisita support si to let si Louis do kisita. Do so toya leta apu, su kusa padu pato alo, do dune yale we so si Jerusalem, hello le you are olomuko, o wedo you are ala agopo, do atakopo loga le tamla le ludo pidukete, matadi nekathwe. Di tamla le asiwe di le plakala atoni lo. Do udo okodu pado, do pato, do atretisiki be, do kulutisiki ga ule tre akoti, do ta amikwe atale alole amipa Israela potisiki du amilo, do tre ule mutod kothe be, do tre ule kiliso to kothe be, do tre ule kiliti to kothe be, do tre ule munu to kothe be lo, do we akodu ne, Odo akoti tisiki to, do thopo apuata mepo tisiki ga ami ule alo lo. Do tre tisiki be ne, mi tamla pele tisiki be lo, tre te be tamla pele te be, tre te be tamla pele te be lo. Do we akle ne, mi tu aso, di yua kaso plakala atoni lo. Epeso asado ki asapo kisite te le kisiki. Le aweda apu hine kele balo po delu athado plenya tatado. Do todo ke tole yua hi so si lo. Dole aweda apu tatu to hu file yua uwe suwe alo le ta apu lo. Tamapo mata sado nui asapo luisi nui tile luisi kui. Mina te ke dine do. Ta atok tertega to otiso ba wele hi le pwa male asuba. Di wisi we atho. Mukome ye lopeso. Do hokome ye ko yo alo lo. Tukama hi le yo go menu le. Kesasi weda. Ye obui alome minuti mile. Kikri tu asado ye supporter de le ki. Are di i, pethenya le pihi baka do hoko, pede i, milo po guido, po odo pihi le abaka do yua, le tatama ba le pesuba, o welo tu lo yo le mukolo. Are di i, pege ukeswale awe i apu, do peshaku seto toto popa pihi le mukolo. De Petru asado ki asapo ye, do tuwete i di le mutapa atone, bata tu to, do keto hibaka do thu do thane, pualuta ado aso asitikelu, di to thu kepatota lubaka do thu do thale abayo atha, le Yesu kri okoni lo. Hebrew asado the asapo hu, meme kri, di pokwale ahi apoko atone lo, do poweda i, peme hi tamula atata kutele, do atata kuwa klekletu akate do, peme ahi ni lo. Tati mete asado the asapotisi ye, di to yeme uhe na teke do, nekete nyale nerimanata dile le yo ahipu, le ame yo le amuwe ata opo, tamita to atu, do akoti lo. Yo ha asado kie sapotisi hu, do siba pwale ashato lui ne, keso kuita dapa itike, yepa ahi ne, Thutu tama ole penita ka ahi tige. Talo plus sado kisita asapoki. Do yeti we sosi, Jerusalem atho, o keteketo athadi telamu pomu ke ye athale awa ago athone, hello le yua a ole muko lo. We saya sado kusi ye asapotisita. Do kutuhi, do ko owe sowele apu, do kutusupi alo, do ko o atatha lo. Yoha sado tisi lui asapoki si the. Yesu si serta do siba o. Pwami ya do. Kutoni ye kelukata. Do ye pake o. Do peke hesu a o. Do mani po o alo do o lo. Mo kesaywa kesoge ke akelukata. Soge ke pwado kanata po. Dileta leta po tisunidiki. Amen.